Banjar Tampak Gangsul Denpasar ngwentenang sesolahan Arja Lawak sane mamurda Balian Batur. Arja Lawak Balian Batur sane kasolahang nepet rerainan Kuningan puniki matetujon nglestariang seni arja. Klian adat Banjar Tampak Gangsul Anak Agung Oka Sanjaya maosang, tetujon parikrama puniki inggih punika anggen nglestariang seni budaya arja. Napi malih, sesolahan arja sampun kasolahang duk galahé sané sampun nguni, nyabaran rerainan Kuningan. Pinaka pewaris saking Banjar Tampak Gangsul, setata jagi nglanturang tradisi seni arja puniki. Ring galahé puniki, arja lawak sané kasolahang mamurda Balian Batur. Saking nguni kantos galahé mangkin, kramané irika nénten purun yéning nénten nyolahang arja puniki. Mawinan indiké puniki sampun pinaka paingkupan saking leluhur tur kamargiang ngantos mangkin. Pragina arja kaambil sacara magiliran. Galahé mangkin praginané mawit saking Gianyar. Jadi tujuan daripada kegiatan dari Arja niki tidak lain adalah mengembangkan seni budaya Arja. Karena ini sudah dari dulu, zaman dari nenek moyang saya sudah ada tradisi seperti ini. Setiap hari. Setiap hari Kuningan. Jadi dengan demikian kami sebagai regenerasi dari para leluhur Banjar, warga Banjar yang sudah tiada, kami hanya melanjutkan seterusnya. Melanjutkan tradisi. Tradisi daripada seni arja niki. Balian Batur nika adalah suatu yang sakral. Bagaimanapun juga, mungkin semua sudah tahu, yang dulunya belum ada dokter pasti ada balian. Jadi ini dilakonkan sekarang demi melestarikan daripada terkait dengan budaya. Nika, mantap. Kaaptiang malarapan sesolahan arja puniki, budaya Bali sané sampun wénten saking nguni nénten sayan rered. Ngenah lekang wong. Para camat dalam boleh anen cang teluluk main ngayah. Tawangan yang ibu-ibu puniki unduk ne masalah. Agung Ria lan Saputra.